semua muslim Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dapat bersama malam ini menyambung muzakarah atau pengajian kita di Kategori 194 yang sebenarnya sambungan dari 163 dan sebagian kita sekali gitu. Itu Allah sekali bercakap tentang nur, tentang cahaya. Dulu sudah disebutkan tentang cahaya ini sangat penting, dan sumber cahaya itu Allah Subhanahu wa taala. Man lam yaj'al lahu nuran lahu min nur. Barang siapa yang Allah tidak jadikan baginya cahaya, maka dia tidak ada cahaya. Yang lepas 163 nurun mustawda'un fil qulub madaduhu minan nur warid min khazainil ghuyub. Nur atau cahaya yang tersimpan dalam hati itu cahaya yang berbentuk yakinan kepada Allah Subhanahu wa taala segala sifat. Itu nur, itu cahaya dalam bentuk ma'rifatullah, kenalkan Allah, mengenali Allah Subhanahu wa taala, itu nur. Jadi banyak apa ni bentuk nur itu yang disimpan, yang tersimpan dalam hati orang-orang yang beriman itu datang langsung dari nur, dari perbandaraan yang gaib. Dulu dia apa ni ulama berbagai pandangan senangnya mengatakan bahawa itu daripada Allah Subhanahu wa taala sendiri, sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala sendiri. Ataupun sebagian mengatakan daripada mereka yang percaya tentang konsep Nur Muhammad, maka dia datang dari Nur Muhammad itu yang disebutkan sebagai Khazainul Ghuyub itu. Tapi hakikatnya juga dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian malam ini satu nampak ni nurun yakshifu laka bihi an atharihi wa nurun yakshifu laka bihi an awsafihi. Jadi dalam satu nampak ni Ibn Athaillah Sekandari seolah membahagikan jenis cahaya itu. Itu pertamanya ada dua jenis cahaya itu. Pertamanya nur atau cahaya yang dicapai dengan panca indera. Saya ikut terjemahan saya dulu. Nurun yakshifu laka bihi an asari. Itu cahaya yang Allah bukakan bagi kamu dengan an-athari dari kesan-kesan. Itu cahaya yang pertama. Iaitu apa maksudnya? Itu cahaya daripada kita melihat kesan-kesan bekas-bekas, asar itu kesan bekas ciptaan Allah Subhanahu wa taala ini. Yang itu yang kita pelajari dalam ilmu tauhid itu. Alam ini dalil ada Allah Subhanahu wa taala. Itu nur melalui yang melihat dalil yang Allah taala jadikan ini alamnya di sekeliling kita. Ada banyak ayat yang menyatakan tentang itu. Antaranya surah Al-Baqarah 164,
inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas samaa'i min ma'in fahya bil ardi ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrif ar-riyah was-sakhari musakhkhar baina as-samaa'i wal ard la ayatin liqaumin ya'qilun. Inna fi khalqis samawati wal ard, sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, silih bergantinya siang dan malam, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, dan sesungguhnya pada bahtera kapal-kapal besar yang berlayar di lautan itu yang memberi manfaat pada manusia. Ada banyak yang Allah Ta'ala sebut dalam ayat wa tasfir riyah was-sahab, dan beredarnya angin, bertiupnya angin dari satu tempat, peredaran sahab, awan dari satu tempat ke satu tempat, yang akhirnya Allah Ta'ala kata la ayatin liqaumin yaqilun. Itu adalah tanda-tanda bagi kaum yang berakal, yang berfikir. Jadi mencari dalil kepada kewujudan Allah Subhanahu wa taala dan segala sifat. Jadi itu maksud nurun yakshifu laka bi an athari. Itulah cahaya yang Allah bukakan bagi kau dengannya melalui asar. Ini kesan-kesan ciptaan dia. Ada orang tak boleh nampak. Dia lihat apa yang ada di sekeliling dia, dia tak nampak. Dia tidak membawa dia kepada mengenal Allah Subhanahu wa taala dan meyakini wujudnya Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Ramai, bukan sikit yang seperti itu. Jadi kalau kita alhamdulillah dengan melihat dalam diri kita, anfusukum afala tubsirun, dalam diri kita yang ada sekeliling kita, dan kita yakini pasti ada yang menjadikannya. Itu cahaya jenis pertama. Dalam surah Al-Baqarah, dalam surah Al-Imran juga disebut fi khalqis samawati wal ard ayatin ulil albab. Semuanya pada kejadian langit dan bumi adalah terdapat tanda-tanda bagi orang yang mempunyai akal atau hati. Yang ini boleh dipelajari. Yang ini kena belajar. Itu peringkat pertama ini, proses yang pertama. Yang itu dulu. Dan itu kena juga didoa. Kalau Rasulullah SAW misalnya doa untuk datang ke masjid yang disebut dalam Bukhari, doa itu sabit dalam hadis Bukhari, artinya hadis sahih. Bagaimana Rasulullah berdoa ketika nak datang ke masjid, Allahumma ja'al fi qalbi nur. Ya Allah, jadikanlah dalam hatiku cahaya, wa fi lisani nur, dan pada lidahku cahaya, waj'al fi sam'i nur, dan jadikanlah pada telingaku nur, cahaya, waj'al fi basari nur, dan jadikanlah pada penglihatan mataku cahaya. Jadi bila dengar sesuatu, maka cahaya itu akan membimbing dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Waj'al fi basari nur, jadikanlah pada mataku. Itu pun kena dia basir dan basirah. Yang tu mata zahir kena ada cahaya juga. Kemudian mata hati, disebut basirah, itu mata hati, basirah. Yang itu lagi lah. Tapi mula daripada mata zahir juga perlu ada cahaya.
waj'al min khalfi nura wa min amami nura. Doa pergi masjid itu hadis sahih, Bukhari meriwayatkan. Tak ada cerita lain, semuanya tentang cahaya. Ya Allah, jadikanlah di belakangku cahaya, di hadapanku cahaya. Waj'al min fawqi nuran tahti nura. Ya Allah, jadikanlah dari atasku cahaya dan di belakangku dan di bawahku cahaya. Dalam riwayat lain Bukhari juga meriwayatkan min yamini nuran, min yasari nuran, di kananku cahaya dan di kiriku cahaya. Allahumma ja'alni nura. Ya Allah, jadikanlah bagi aku cahaya. Allahumma a'tini nura. Wahai Allah, kurniakanlah aku cahaya. Yang itu bukan hadis dhaif. Itu hadis sahih. Bukhari sendiri meriwayatkan hadis itu. Bagaimana Rasulullah SAW bila keluar dari rumah menuju ke masjid, dia membaca doa. Doa itu tentang cahaya, pentingnya cahaya ini. Jadi itu yang pertama tadi, sumbernya cahaya itu dengan kita melihat ciptaan-ciptaan Allah SWT yang ada di sekeliling kita. Dan memang kita disuruh melihat apa-apa yang ada di sekeliling kita. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samaa'i kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat. Ada ayat seterusnya. Apakah mereka tidak melihat kepada unta, bagaimana dia dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Itu dalam konteks masyarakat Arab lah. Al-Quran turun di negara Arab. Jadi bukan unta sajalah, apa jugalah yang lain. Cuma unta ni dia memang unik, dia ada keunikan dia. Tapi maknanya pada binatang-binatang lain pun bolehlah. Ghazali ada tulis Ajaibul Makhluqat. Kitab ditulis oleh Imam Ghazali, Ajaibul Makhluqat, keajaiban makhluk Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang memerhatikan. Kita kadang-kadang tengok saja tapi tak perhati. Yang itu yang bimbang tu, takut tak ada cahaya, nur tak ada pada penglihatan kita. Bagi orang yang macam Imam Ghazali misalnya, mereka melihat ciptaan yang ada di sekeliling ini. Kerana yang menciptanya Allah Subhanahu wa taala yang maha mengetahui. Balik apa ni? Apa yang sunnah dari ibili kaifa khuliqat. Apakah mereka tidak melihat pada unta bagaimana dia diciptakan? Maka keunikan unta ni banyak. Berbeza dengan binatang-binatang lain. Perbezaan dia antara yang ketara dengan binatang lain ni, dia berjalan lain dengan binatang kaki empat yang lain. Unta ni dia berjalan, binatang kaki empat semua sama cara berjalan dia, melainkan unta dia berjalan lain. Macam mana dia? Kalau binatang kaki empat biasa ni, dia senang sebi antara kanan dan kiri, kanan kiri. Unta tak. Unta dia berjalan kanan kiri, kanan sebagai orang, semacam orang mengayuh. Macam tu dia, bukan kanan belakang, kiri kanan depan, betul belakang ke kiri, tak silam. Itu binatang kaki empat lain. Tapi binatang unta dia berjalan seperti orang mengayuh, mendayung. Sebab dia duduk di padang pasir. Yang itu yang Allah Ta'ala suruh tu tengok. Apala yang zura ila al-ibili kaifa khuliqat, bagaimana uniknya penciptaan unta itu. Banyak lagi lah, boleh buka ensiklopedia tentang unta. Saya pernah baca dulu, ditulis itu. Dia punya apa, unta ni punya apa, budak-budak kecil pun boleh apa ni. Dan cuma dia berdendam. Unta ni pendendam, binatang yang dendam. Itu kalau pergi Mekah ke, Umrah ke,
Jangan pukul-pukul dia. Pukul dia kejap, dia tak balas kejap tu. Pergi umrah kali yang akan datang, 5 tahun lagi ke 10 tahun lagi ke, pergi tempat tu, tiba-tiba kena kena ingat lagi. Sebab dia ingat dia pernah buat gitu dulu. 5 tahun lepas kepukul dia ke apa ke, dia balas. Itu antara di mana tak silap ni pepatah Arab pendendam macam unta. Dia sangat. Jadi itulah yang perlu dilihat, kesan-kesan ciptaan Allah SWT menunjukkan kepada kebijaksanaan penciptanya, pada sifat-sifat kesempurnaan Allah SWT. Semua yang ada di sekeliling kita, semua lebah dan sebagainya, itu semua ciptaan yang sangat menakjubkan sebenarnya. Landak, sebenarnya tengok radang landak, dia kan masa di Kedah. Landak ni susu dia yang tina tu bukan di bawah perut. Susu dia sebelah ni rusuk dia. Biasa ni bawah perut kan, kucing semua bawah perut. Tapi dia landak di rusuk dia. Wallahu a'lam. Yalah, kebijaksanaan Allah SWT. Pasal dia pun landak kan, betul dia punya payah anak dia nak masuk bawah tu, dia duduk di tepi je. Jadi itu bukan saja-saja, bukan saja-saja. Imam Ghazali sebut dalam Ajaibul Makhluqat, kita mengkali tengok aja lah, tapi tak berfikir. Itu tentang ciptaan lembu kebal Nathan keempat. Dia punya alat kemaluan dia tu. Di tempat dia berbeza. Kedudukan tempat benda tu tak sama dalam betina dengan jantan. Kalau manusia sama tempat dia. Kalau lembu kebal yang jantan bawah perut kan, yang betina muka belakang. Sampai segitu Imam Ghazali dia perhati benda tu. Pasal apa? Pasal dia cara dia melakukan hubungan itu, dia tak boleh lari. Lembu dia kembali bukan apa ni, macam tu lah. Jadi kalau ni di bawah perut, payah lah dia. Sebab itu tempatnya sampai begitulah perhatian, hikmah, kebijaksanaan Allah SWT dalam mencipta makhluk ini. Tak mungkin dia terjadi secara tiba-tiba macam tu, tak mungkin. Mesti ada penciptanya yang maha bijaksana. Macam-macam lagi. Apa sahaja yang ada di sekeliling kita kalau diperhatikan, itu sebenarnya boleh menyampaikan kita pada ma'rifatullah, mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu nur yang pertama, nur yang syukuraka bi'an asarih. Asar itu mana kesan-kesan ciptaan dia, makhluk yang ada di sekeliling kita. Jadi dengan itu boleh dapatnya nur. Allah Ta'ala berikan nur kepada seseorang. Dan nur yang jalan yang pertama ini, yang ini akan membawa kepada nur yang kedua itu. Yang kedua, nurun yakshifu laka bi an awsafih. Nur yang Allah singkatkan bagi kamu, untuk kamu dengannya daripada sifat-sifatnya. Jadi langsung daripada sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Cahaya yang datang Allah Ta'ala singkat daripada sifat-sifatnya.
Sebab dengan nur iman, keyakinan dapat menunjukkan bagimu hakikat sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah singkat langsung daripada awsaf sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Yang ini yang disebut tadi itu kurniaan Allah Subhanahu wa taala setelah kita menggunakan jalan yang pertama tadi dengan melihat kepada ciptaan Allah Subhanahu wa taala, nanti Allah akan bukakan kepada kita cahaya tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala itu. Melalui sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, qudrat, iradah, ilmu dan berbagai sifat Allah Subhanahu wa taala itu. Itu nur jenis yang kedua. Tentulah berbeza. Yang pertama itu lebih kepada ada ikhtiar usaha daripada kita dengan berterusan melakukan itu, maka Allah akan bukakan dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk keyakinan. Yang itu langsung daripada Allah Subhanahu wa taala yang disebut tadi dalam yang lepas itu, madaduhu minan nur warid min khazainil ghuyub itu. Itu isyarat kepada nur yang jenis kedua itu, yaitu Allah buka daripada langsung terus daripada perbendaharaan yang tersembunyi itu dari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Yang ini orang yang merasai ini dah nak cerita lebih-lebih pun tak boleh nak cerita lebih-lebih benda sebegini. Orang yang dapat merasai dikurniakan Allah Subhanahu wa taala, misalnya tiba-tiba meningkatnya keyakinan, rasa kuat keyakinan dulu naik tiba-tiba apanya, itu semua adalah peningkapan nur Allah Subhanahu wa taala, hasil daripada yang pertama tadi mungkin dengan sebab zikrullah yang kita lakukan, atau muraqabah yang kita buat. Muraqabah itu merasai bahwa Allah melihat dia, Allah memperhatikan dia, bahwa kita diperhatikan Allah. Itu muraqabah. Itu antara benda yang sangat penting. Mana itu diantara ibadah yang afdal. Atau ibadat muraqabatullah. Antara ibadah-ibadah yang utama yaitu muraqabatullah, muraqabah akan Allah, muraqabah yang tadi sedar merasai bahwa Allah SWT merhati, melihat, memantau pergerakan dia. Jadi mungkin dari hasil itu muraqabah yang lama lakukan dengan zikrullah. Muraqabah ni sebenarnya zikir juga, tapi zikir hati. Muraqabah itu ingatan saja yang Allah Ta'ala bagi. Itu zikir. Malah zikir tingkat tinggi itu muraqabah. Jadi dengan itu, dengan terusan nanti Allah akan bukakan pula cahaya nur yang langsung daripada dirinya dan sifat-sifat yang akan mendatangkan berbagai-bagai bentuk nanti keyakinan, ketenangan dan sebagainya. Itu dan yang kedua. Kemudian dikata dengan nur cahaya matahari ke melihat benda-benda alam. Itu nur tadi. Nak kena ada nur juga untuk melihat benda-benda alam ini, benda-benda yang ada di sekeliling kita. Jadi sungguhnya Allah juga yang jadikan matahari itu, tapi melalui benda. Jadi matahari benda Allah jadikan untuk kita boleh melihat apa yang ada di sekeliling kita. Kalau
tak ada matahari, gelap, tak nampak. Allah nurus samawati wal ardh. Allah nurus samawati wal ardh. Allah ialah cahaya langit dan bumi, yang menerangi langit dan bumi. Jadi untuk melihat benda-benda yang kasar ini yang ada di sekeliling kita, makhluk-makhluk itu Allah jadikan juga daripada makhluk. Dia kata dengan nur cahaya matahari engkau melihat benda-benda alam. Jadi apa? Jadikan melalui, walaupun sumbernya Allah juga yang jadikan matahari, bulan. Tetapi dengan nur iman, yang itu dalam cahaya iman, keyakinan engkau dapat langsung melihat kepada Allah. Itu dengan mata hati. Nah, itu dengan nur iman, nur keyakinan, dapat melihat langsung kepada Allah yang menjadikan benda-benda alam ini. Jadi itulah pentingnya nur ini, cahaya ini. Ya, sebenarnya ibadah-ibadah yang kita buat juga semuanya mengandungi cahaya dulu. Kita sebut dalam ketika yang lepas ya, tentang ibadah-ibadah yang kita lakukan, semuanya mengandungi cahaya sebenarnya, yang merupakan mataya, kenderaan bagi hati untuk menuju kepada matlamat yang itu Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan nur, dengan cahaya-cahaya ibadah yang kita lakukan, pertamanya tentu as-salat misalnya, dan ibadah-ibadah itu semua mengandungi cahaya yang menjadi kenderaan bagi hati untuk menur mutayal qulub. Cahaya-cahaya itu adalah kenderaan bagi hati. Jadi hati ini di dalam pengambaraan, ini zahibun ila rabbi sayahdi, kata Nabi Allah Ibrahim, ini zahibun ila rabbi sayahdi, aku berjalan, aku pergi kepada Tuhanku, sayahdi, nanti insyaAllah dia akan memberikan bimbingan, petunjuk kepada aku. Itu perkataan Allah Ibrahim. Jadi sebab itu kita kena juga membanyakkan supaya terang hati kita, menjadi terang, tak malak-malak, kelabu dan sebagainya. Yang itu jadi apa? Kadang-kadang tak nampak kebenaran, tak nampak yang benar, yang jelas-jelas ini tak nampak. Wallahu a'lam. Yang viral kata di sini itu ada masalah ya. Yang kelak apa ni, yang dia kata dia hafal Quran 15 juzuk, tiba-tiba dia buka baju dia, buka apa ni, kain semua. Tak tahu dah dakwaan dia kata dia hafal apa, dah 15 juzuk dia hafal Quran. Tak tahu, macam-macam pelik kan. Tengah main sebentar kena tangkap. Kelab tu di sini tak silap ni, di Ketua Bahasa Arab lah ya. Kelab apa ni, komedian kononnya, dia nak buat lawa dia, tapi sebenarnya penghinaan terhadap Islam. Dia dakwa, dia kata dia hafal Quran 15 juzuk. Dia pakai tudung, pakai jubah, lepas tu lepas dia kata dia cabut duduk. Dia cabut duduk, dia buka baju dia macam separuh bagian. Jadi kalau betul maknanya Al-Quran dibaca tak ada cahaya, tak ada nur. Itu dibimbang ibadah-ibadah ni pun untuk dia mempunyai cahaya, dia mesti dengan niat yang betul. Maksudnya kena jaga keikhlasan, barulah dia ada nur, ada cahaya. Kalau sekadar ibadah tanpa melihat, memerhatikan perkara atau syarat-syarat untuk diterima ibadah itu,
dia kosong. Malah bukan ibadah, maksiat sebenarnya. Itu yang dibimbang. Rupanya macam ibadah, baca Quran, apa Quran, tapi sebenarnya maksiat. Itu yang dibimbang. Jadi memang tak bersyahid adalah maksiat, dosa yang dilakukan. Baca Quran pun boleh jadi dosa, apa tidak? Sembahyang pun boleh jadi dosa. Fawailun lil musallin alladzina an salatihim sahun alladzina hum yura'un. Celaka orang yang sembahyang. Orang sembahyang celaka. Yang lalai daripada sembahyang, yang ria dalam sembahyang. Kedua, sembahyang tak ria, nak menunjuk. Itu bukan ibadah, itu maksiat. Dia sedang melakukan maksiat, maka yang itu tak ada nur. Ibadah-ibadah yang sendiri itu dia tidak ada nur, dia kegelapan, zuluman. Jadi ibadah itu pun kena dijaga, diperbaiki dari masa ke masa supaya dia akan mendatangkan cahaya. Sangat penting. Kalau tidak kita tak nampak. Tak nampak tambah-tambah akhir zaman ini. Macam-macam kecelaruan. Itu belum lagi kedatangan Dajjal. Itu lagi dah dibimbangi. Dajjal yang berfitnah yang sangat dahsyat itu. Itu lagi dibimbangi. Kadang-kadang ada sekarang pun memang menakutkan. Jadi perlu nur cahaya. Itu doa datang ke masjid itu. Hafal, baca, cari dalam hatinya. Datang ke masjid itu, doa supaya Allah jadikan nur dalam semua anggota kita. Nombor satunya hati, mata. Bila melihat, nampak. Bukan hanya melihat secara zahir. Yang zahir nampak juga, tapi di sebalik itu. Melihat kepada penciptanya Allah Subhanahu wa ta'ala sangat penting. Dan doa Rasulullah SAW itu supaya kita diperlihatkan Allah ya Rabb Jibril Mikail wa Israfil Fatimah Samawat wal-Ardi wal-Ghaibi wash-Shahadah anta tahbayna ibadika fima kanu yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa min bi'iznik innaka tahdi man tasha' ila siratal mustaqim. Itu doa Rasulullah yang selalu dibaca ketika malam. Wahai Tuhan Jibril Mikail, Tuhan menjadikan langit dan bumi. Engkau mengetahui pepanahan yang berlaku di kalangan hamba-hamba. Aku minta, wahai Allah, supaya Engkau bimbing aku, Kau tunjukkan aku dini lima ikhtulifa min haqqi bismik. Tunjukkan kepada aku yang hak dari perselisihan yang berlaku di kalangan hamba-hamba dan berbagai-bagai hal, dalam soal politik, dalam soal itu, dalam soal ini, dalam soal itu dan sebagainya, macam-macam. Jadi minta Allah tunjukkan, bimbing mana yang betul dari apa yang diperselisihkan di kalangan manusia itu. Ataupun doa yang saya juga semoga marina hatta qamsuqna tibah wa al-batil masukna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkan kepada kami kebenaran sebagai satu yang benar. Perlihat itu cahaya lah. Perlihatkan kepada kami kebenaran, benda yang benar itu sebagai satu yang benar, dan perlihatkan kepada kami kebatilan yang tak betul itu sebagai sesuatu yang tak betul. Jauhkan kami daripada. Pasal apa orang itu? Pasal manusia akhir zaman dah terbalik penglihatannya. Banyak sangat kita tengok, banyak sangat kita lihat, kita baca dalam medsos dan sebagainya. Macam mana penglihatan manusia dah terbalik. Yang betul tak jadi tak betul, yang tak betul jadi betul. Begitu juga dengan orang.
Orang yang cakap benar dikata dia dusta, difitnah. Tapi orang yang cakap bohong, itulah yang diangkat. Alhamdulillah. Itu semua membutuhkan cahaya pada hati kita, pada penglihatan kita, pada seluruh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sehingga saya itu dulu. InsyaAllah kita sama Rubama maqabatul qulub al-anwar kama qadibatul nufus bikasal akhir. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu. Allahumma inna ma jahilna wa zakkirna ma nasina. Allahumma inna ma